Taavalu allarluinnarmut. Maani aallakaatitsiveqaterput Ikaninnguaq aallakaatitsivilik nuannarineqarluartoq Hans Jukkup aallakaatittagaa Piggappaat aallakaatinneqartaleqqilivippoq. Tassa aqagunnguaq aallakaatitsileqerlutik aallartissagamik. Aallakaatitassiamilu aqutsisoq naalanngilaartoq Hans Jukku aana maannga pulaarnialerpoq. Hans Jukku, qanga kingorna. Arnat taama aperigaangata, akisinnaanerpakka tupannartangaarmata. Aap. Tassa, uninngareerlusi aallartittussanngorpusi, suna arlaatigut allaanerussuteqartussaava? Imatut, tigussaasumik, takussaasumillu allaanerussutaa ersinnavianni kisianni iliuuserisartakkagut, parnaarnerissaarpagut taama taassagaanni soorlu. Tulliani imaassinnaavoq allatulaaq ingerlaartugut, tulliani imaassinnaavoq allatut periuseqartugut. Taanna ammaassimavarput pissutigalugu, qeratavallaamik ingerlanuersaarniarluta. Tassa qeratavallaarsimavisi? Qeratavallaarsoratsigu naggataatigut assigiiaartunik ila qanoq oqartoq slaviskimik ingerlalersoratta uagut isumarput malillugu. Kisianni neriuutigaara qitunnerulaartumik ingerlajumaarluta. Tassa qitunnerulaartoq qanoq? Tassa imaappoq, qeratavallaanngitsumik. Aap. Tassa ukua, periutsit eqqartorneqarput, eqqartorpatit. Ja. Allanngortinneqarniartut. Unami aallakaatitsivik arlaatigut, Aallakaatitsivik annikitsunnguamik allanngortinnikuuarput tassa immaqa qulleeqqat ilalaarlugit, iikkat ilalaarlugit. Taava neriuppunga aamma nerrivittaarumaarluta nutaamik, upernaap ingerlanerani. Taanna neriuutigilluinnarparput. Tassa isiginnaartut suna qilanaarutigisinnaava? Tassa takusalernissarsi qilanaaraara aamma ilissi immaqa killormut. Tassa taamatut ingerlaqqissaagut aasiit, qiimalluta naalanngilaarluta allatullu qanoq oqassaanga, pequerluta. Aap, tassa pequertartussat nalunngilara taamani soorlu pulaartorisartakkatit, pequeqatigisarpisi. Aamma taamannak, pinnguartoq. Taamaalluinnarpoq. Arlaannik aamma pulaartariaqassagaluarputit, ha? Soorlu aasiit. Tassami kikkut tamarmik ila qanoq isiginnaarnatik immaqa Piggappaamik oqaluttuassat arlaat imaattoq, tusassagaluarpaat. Aperaakkit. Aap. Tassa taamaalluarsinnaavoq Hans Jukku, kisianni aamma ilaatigut oqaatigineqarpoq, nalunaarutigineqarpoq, pulaartussat amerlineqarumaartut. Tassani una qanoq soorlu eqqarsaatigineqartoq? Aap, tassa soorlu siullermik aamma parnaarsimavarput pulaartut ataasiinnaat, tassami inuk ataaseq pulaartorisassallugu pinermut ataatsimik. Kisianni soorlu imaattoqartarpoq ilaatigut, inuit ilisarisimaqatigiittut marluk, imaluunniit suleqatigiittut, imaluunniit nipilersoqatigiittartut, marluusartut. Taava aappaa qaaqqugutsigu ila eqqumiillissagami, taava aappaa immikkut aamma pulaartikkut. Taava marluusissinnaavoq, taamaattumik suuffannguarpoq taanna marlunnik issiavissaqarpoq. Aap. Tassa imaappoq amerlanerusut, friskiunerusumik soorlu taamannak paasigipput. Taanna takorloorparput. Hans Jukku iluatsitsilluarisi. Qujanarsuaq. Hans Jukku naamik, taamaanngilaq, kisianni kikkut pulaartuussappammita aqagu aallartikkut. Tassa neriuppunga Obama aamma pulaartoriumaarlusi upernaap ingerlanerani taavalu aamma, Kim Kielsen allallu makkua, tusaamasat ilisarisimaneqanngitsullu aamma pulaartorisartussaassavagut upernaap ingerlanerani. Aqagumi. Aqagumi taanna, aqagu qilanaaginnassaasi. Aap. Tassa Hans Jukkukkut kikkut pulaartorissanerlugit isertuukkaat uaguttaaq aqagussuut nutaarsiassariumaarnerlugit oqaatigisinnaanngilarput, ataaserlu qularnanngilaq aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut.